kutsikut, vabandust hilinemise pärast, kuna täna on tegemist viimase pressikonverentsiga enne valimisi, siis on teie ees koalitsiooni erakondade juhid, peaminister Taavi Rõivas ja kaitseminister Sven Mikser. Palun sõna peaministrile. Aitäh! Valitsus tähistas täna siis oma 11. kuu sünnipäeva. Mäletatavasti asusime ametisse 26. märtsil 2014. aastal ja selle ajaga on ära tehtud üksjagu palju. Kohe me jõuame detailsemalt selleni, aga võib öelda, et kõik suuremad eesmärgid, mis me endale seadsime ja mille kohta meie oponendid ütlesid, et mingil juhul ei ole võimalik neid vähem kui aastaga ellu viia, siis kõik suuremad asjad said päris kindlasti täidetud ja ma soovin selle eest tänada kõiki valitsuse ministreid, loomulikult koalitsioonipartnerit. Meil on olnud väga palju tõsiseid vaidlusi, muuses ka praegu seal teises ruumis ministrid jäid veel oma vahel vaidlema, et kas me saame õhtusel kabineti nõupidamisel veel mõned teemad otsustada. Aga nendes vaidlustes on alati jõutud ka kokkulepete ja kompromissideni ja see ongi üks kõige olulisem osa poliitikast, et selge see, et meil on ka maailmavaated erinevad, selge see, et meil on erinevad nägevused päris paljudes küsimustes, aga sellegi poolest me oleme suutnud langetada Eesti jaoks olulisi otsuseid ja selle eest ma olen siiralt tänulik kõikidele ministritele ja sotsiaaldemokraatlikule erakonnale ja loomulikult ka Reformierakonna liikmetele. Väga põgusalt tänasest istungist. Meil oli täna ligi 20 päevakorra punkti. Kiitsime heaks vägivalla ennetamise strateegia ja selle rakendusplaani aastateks 2015 kuni 2018. Selle eesmärk on vähendada vägivalda eelkõige viies valdkonnas: lastevaheline vägivald, laste väärkohtlemine, perevägivald, seksuaalvägivald ja inimkaubandus. Samuti me kiitsime heaks ka siseturvalisuse arengukava, mis on valitsus juba varem olnud, aga käis siis vahepeal ka Riigikogus arutamisel. Siis olid mitmed rahaeraldised, samuti paar maa munitsipaliseerimist ja ühe rahaeraldisele ma tooks eraldi välja, et eraldasime reservfondist 34 000 eurot Paide vallas Sargvere külas toimunud korterelamu põlengus katuse taastamiseks ja samuti ka muinsuskaitseametile leiutasude maksmiseks. Me andsime kodakondsuse kahele inimesele ja kokku 11 kuu jooksul on Eesti Vabariigi kodakondsuse siis saanud 1360 inimest. Ja ka nüüd valitsuse tööplaani kohta, et mäletatavasti siis 26. märtsil me algarestasime koalitsioonileppe ja selle koalitsioonileppe kohta oponendid ütlesid, et see on liialt ambitsioonikas, et seda ei ole võimalik vähem kui aastaga ellu viia. Ja kui me tuletame meelde, mis olid meie valitsuse peamised eesmärgid, kõige suuremad asjad, mida me välja ütlesime, et me ära teeme, siis nendeks olid loomulikult tööjõumaksude langetamine, sealhulgas nii töötuskindlustusmakse langetamine, maksuvaba tulu suurendamine, kui tulumaksumäära langetamine, need asjad loomulikult said tehtud. Teiseks, lastetoetuste tõstmine. Lastetoetused tõusid selle aasta jooksul enam kui kahekordseks ja ka vajaduspõhised lastetoetused kasvasid jõudselt, nii et need pered, kes kõige rohkem riigi tuge vajavad, saavad ka seda tuge kõige rohkem. Me arutasime täna valitsuse kabineti nõupidamisel ka perepoliitika rohelist raamatut, kus on väga palju häid ideid, kuidas perepoliitikaga edasi minna. Mõistagi ei ole täna see päev, kus veel uusi lõplikke otsuseid või valikuid langetada, aga näha on, et sotsiaalministeeriumis on töö väga hästi jätkunud ja tegelikult on meil ka järgmisele valitsusele need ettepanekud valmis välja töötatud. Lisaks loomulikult on mõlemal erakonnal oma visioon sellest, millisena võiks siis just konkreetselt lastetoetustega edasi minna. Me lubasime hoida riigirahanduse korras, sest me teame, et see on
majanduskasvu absoluutne eeldus. Me seadsime eesmärgiks 2015. aasta eelarve planeerida struktuursesse ülejääki ja me ütlesime esimesel päeval kohe välja, et kõikidel nendel sammudel, mida valitsus teeb, on ka rahaline kate olemas. Mäletatavasti selle kohta öeldi, et on vaja hakata eelarvet kärpima, sest muidu ei ole võimalik korraga tööjumakseid langetada ja lastetoetusi tõsta ja veel mitut olulist asja ära teha. Aga täna me juba teame, et valitsussektori eelarve mullu oli, noh, me teame ametlikult 11 kuu andmeid, 11 kuud oli 0,65% SKP-st ülejäägis ja väga suure tõenäosusega jäi kuskil 0,4% ka aasta kokkuvõttes eelarve ülejääki. Ja loomulikult asi, millest ei saa üle ja ka ümber, on Eesti julgeoleku tagamine. Mäletame, kui valitsusliidu lepet arutades olid meil pidevalt paralleelselt lahti kui uudised ja üks silm jälgis seda, mis toimub Krimmis. Toona need sündmused eskaleerusid iga tunniga ja see on loomulikult jätnud oma pitseriga ka Eesti valitsuse tööle viimase 11 kuu jooksul julgeoleku teemadele nii riigikaitse mõttes kui ka laiemalt Eesti julgeoleku suurendamisele oleme me väga palju pidanud panustama ja loomulikult see hõlmab ka näiteks energiajulgeolekut selleks, et Eesti oleks sõltumatu nii elektri kui gaasijulgeolekus. See puudutab väga paljusid asju ja mul on hea meel nõustuda Vabariigi presidendiga, kes aastapäeva kõnes väga tabavalt ütles, et ka julgeoleku olukorras on tekkinud uus peategelne, milleks on vale või vale rahu. Et selliste teemadega peab valitsus igapäevaselt tegelema ja mul on hea meel, et valitsus on nendes küsimustes olnud väga ühtne ja väga otsustavalt ka vajadusel tegelenud. Nüüd selleks, et mälu värskendada, ma panen lihtsalt välja ka meie kriitikute välja öeldu kevadel, et ega ma seal pikalt peatuda ei tahagi, ma arvan, et eesootava ülevaatega me saame anda ühemõttelise hinnangu, et kas see kriitika toona pidas paika või mitte. Ja ma püüan seda teha suhteliselt ruttu, aga ma käiks läbi ikkagi kuude kaupa kõige olulisemad sündmused. Ma keskenduks loomulikult nendele asjadele, mis on olnud valitsuse tööga seotud otseselt, aga mõnes kohas, kui on tõesti toimunud midagi väga märgilist, siis ma toon sisse ka need asjad, mis samal ajal maailmas toimusid selleks, et see konteksti paremini tabada. Aprillis oli see olukord, kus meie jaoks oli saanud peamiseks küsimuseks, kuidas julgeoleku olukorda Eestis kindlustada ja kuidas anda kõikidele ühemõtteline signaal, et NATO on Eesti jaoks olemas. Meie ise oleme NATO artikkel 5 ja NATO kollektiivkaitsesse kogu aeg uskunud. Aga selleks, et ka kõik teised usuksid, ka meie potentsiaalsed vaenlased või mittesõbralikud riigid usuksid, siis selleks on ilmselgelt vajalik ka seda usku demonstreerida ja mis oleks parem, kui näidata seda kohaloleku näol. Ei olnud juhuslik, et minu esimene välisvisiit ei läinud seekord mitte naaberriiki, vaid läks Brüsselisse, kus ma kohtusin Anders Fogh Rasmusseniga, kus me küsisime Eesti kaitseväe ja kaitseministeeriumi ettepanekul kahte asja, et tuleksid liitlaste lennukid Ämarisse ja kaitseksid Eesti õhuruumi meie oma väga moodsalt lennuväljalt ja teiseks, et oleks ka liitlaste reaalne füüsiline kohalolek, mis samuti juba aprillis realiseerus siis otsuse näol, et Eestisse tuleb Ameerika Ühendriikide jalaväe roteeruv kompani ja nii nagu me teame, siis need kompaniid on roteerunud jätkuvalt ja need otsused tänaseks on juba märksa püsivamad, aga need esimest otsused tulid tegelikult juba aprillis. Mais kõige olulisemad otsused olid loomulikult lastetoetuse tõusuotsus ja uue lastekaitse seaduse eelnõu esitamine parlamendile.
lastekaitseseadus ei ole lihtsalt üks seadus paljude seas, see on seaduse terviktekst, mis põhimõtteliselt reformib lastekaitsekorraldust. See on enam kui 20 aastat jõustunud seaduse väga põhimõtteline ümbertegemine ja ma arvan, et ma ei liialda, kui ma ütlen, et selle seaduse vastuvõtmisega Eesti lastekaitsekorraldus muutus ikkagi vägagi kaasaegseks ja igati võrreldavaks maailma parimatega, kelle hulka kindlasti kuuluvad ka meie naabrid Põhjamaal. Maikuus me otsustasime tuua peaministri lähedus ja nii-öelda otse kureerimise alla kaks väga olulist teemat. Üks on e-riigi arendamine, siin on pilt Eesti e-riigi nõukogust, mis siis moodustati, ja teise teemana, mis ei ole sugugi vähem tähtis, on avatud valitsemise partnerlus. Ka see on tulnud siis riigikantseleisse või peaministri koordineerimise alla ja see avatud valitsemine on asi, mille nimel me oleme püüdnud läbi kogu selle 11 kuu töötada. On asju, mis ei ole ka lõpuni tehtud ja mis jäävad järgmisele valitsusele, aga võib küll öelda, et sellega sai päris intensiivselt tegeletud. Ja maikuus tuli otsus ka siis sellest, et maksuvabat tulu tõuseb 2015. aastal ja samuti ka see otsus, et keskmine vanaduspension on jätkuvalt maksuvaba. Eesti kaitseväelased tulid tagasi Afganistani missioonit ja see oli viimane Eesti kontingent, kes Afganistanis sellisel kujul osales. See on üle 10 aasta kestnud sõjalise operatsiooni lõpp ja loomulikult me jääme alatiseks mälestama ka neid 9 kaitseväelast, kes tagasi ei tulnud ja kes kaotsid oma elu võideldes nende väärtuste eest, millest see Eesti usub. Aga me loomulikult tegime ka mitu otsust jätkamaks panustamist maailma julgeolekusse. Jätkub väljaõppe missioon Afganistanis, Maliis, Lähis-Idas, jalgas Liibanonis, Kosovos ja me panustame ka NATO kiirreageerimisüksustesse ja Euroopa Liidu lahinggruppi. Juunikuu. Üks asi, mis meil ei olnud võib-olla koalitsioonileppes teab, mis suurelt või prominentselt välja toodud, aga mis tegelikult on osutunud meie valitsuse võib öelda kõige suuremaks reformiks. Selle kohta on öeldud, et ta on viimase 10 või võib-olla isegi 15 aasta kõige suurem sotsiaalvaldkonna reform, siis loomulikult on see töövõime reform. Mööname, et see ei tulnud sugugi lihtsalt. Neid arutelusid peeti Riigikogus suvi läbi, mis minu hinnangul on ka igati normaalne, et parlamendis tulised arutelud just kõige kuumemal ajal ka kliimamõttes käivad, aga kui nüüd reaalselt mõelda, siis milline suur asi oleks sündinud ilma kriitikata või milline suur muudatus elus saab toimuda nii, et üldse hirme või muresid ei teki. Ja ma tõesti siiralt usun, et see töövõime reform, mida kaks sotsiaalministeeriumist töötavad ministrit kummastki erakonnast tandemina vedasid, et see loob eeldused selleks, et kõik Eesti inimesed on tööturule oodatud, et füüsiline puue või terviserikke ei ole ilmtingimata takistuseks selleks, et inimene peaks olema tööturul teemal. Nüüd sarnaselt põhikooli õpilastele on käesolevast aastast koolilõna toetatud ka 22 000 gümnasistil ja ka see otsus tehti siis suve hakul. Nüüd suvel tuli ka Euroopa Nõukogu positiivne hinnang meie partnerlusleppe suundadele, mis siis omakorda annab võimalused selleks, et avada Euroopa Liidu järgmiste vahendite või järgmise perioodi vahendid. Kokku on see rahastus circa 5,9 miljardit eurot. Tegemist on erakordselt suure summaga ja me lootsime, et me suudame enam-vähem pooled meetmed avada. Siin on koht, kus tuleb kindlasti ka tuhka pähe raputada. Praeguseks me oleme avanud umbes neljandiku eurorahade meetmetest,
aga teisalt anname aru, et see paar kuud siia sinna võib-olla ei ole ka nii tähtis, et loomulikult meie ametis oleva valitsuse mõttes oleks väga, väga positiivne öelda, et tegime kõik need asjad ära, aga samas on näiteks, noh, toome ühe näite lihtsalt, näiteks tervisekeskuste rajamise puhul see meede ei ole avatud seetõttu, et ta vajab veel koha peal inimestega läbirääkimist selleks, et see tõepoolest ikkagi läheksid need uued tervisekeskused kõige õigematesse kohtadesse. Ja pigem võtame selle kuu või kaks, et seda arutelu jätkata ja mööname, et selle võrra näeb statistikas meie koalitsioonileppe täitmine kribekene halvem välja. Nüüd üks teema, mis ei ole sugugi seotud Vabariigi valitsuse tööga, aga mis pani sündmused kindlasti konteksti, on see, et Ukraina president Petro Poroshenko asus ametisse ja Ukrainaga on meil olnud väga tihe koostöö läbi kogu selle aja. Loomulikult oli meie jaoks väga suur sündmus ja väga oluline sündmus ka see, et Euroopa Liit sõlmis vabakaubandus- ja assotsiatsioonilepingut nii Gruusia, Moldova kui Ukrainaga. Juunikuus pidasime vajalikuks eraldi põhjalikult arutada riigikaitse ja riigijulgeoleku kõige olulisemate võimekuste tugevdamist, vaadates ka sellele, mis Ukrainas on toimunud. Osa sellest circa 9,5 miljonist, mis me selle hetkel otsustasime eraldada, puudutab meie liitlaste kohalolekuga seotud kulusid. See oli see hetk, kui me tegime kokkuleppe. See on logistikapataljoni ävaris, mis on tehtud muus kuus, aga ütleme, ävari teatud mõttes on liitlaste kohalolekuga ikkagi seotud. Ütleme nii, et kasarmud on tõesti äravahetamiseni sarnased, et tapakasarmud teevad suhteliselt samasugust välja, aga see on õigus, et see pilt on ävaris tehtud. Aga igatahes, siis kui seal juunikuus lumi maha tuli, siis tuli ka see otsus, et mitte ainult meie liitlaste kohalolekuga, ka need mehed tegelikult siin on ju Eesti vormis, kui väga täpne olla, aga liitlaste kohalolekuga seotud kulud ja tegelikult ikkagi ka need kulutused, mis meil endal on vaja selleks, et olla valmis ka teissugusteks ohtudeks. Ja see puudutas ka siseministeeriumi haldusala, see puudutas ka majandusministeeriumi haldusala, osa sellest infost on avalik ja oleme sellest rääkinud, osa infost avalik ei ole, aga selles võib küll kindel olla, et kõik need summad läksid selleks, et Eesti riigi kaitstust suurendada. Nüüd juuli. Juulis oli kindlasti murdepunktiks see, kui tulistati alla tsiviillennuk Ida-Ukraina kohal. Ja sellele järgnes ikkagi väga põhimõtteline arutelu sanktsioonidest. Euroopa Liit otsustas sel hetkel, noh, ma julgen öelda, et pretsedenditu otsuse teha ja minna sektoriaalsete sanktsioonide üle. Kehtestati ka piirangud Venemaa riigiettevõtetele ligipääsuks Euroopa Liidu kapitaliturgudele, tundlikule tehnoloogiale, kaitsetööstusele ja ka sellele materjalile, mida saab kasutada nii tsiviil kui sõjatööstuses. Ja noh, kui nüüd tagantjärgi vaadata, siis et enam kui pool aastat tagasi tehtud otsused hakkasid tööle, noh, millagi aasta lõpus, tänaseks ei kahtle keegi, et sanktsioonid tegelikult muudavad selle agressioonis osalemise Venemaa jaoks kulukamaks, aga kahjuks me peame ka ütlema, et tänaseni ei ole see olukord Ukrainas sugugi mitte rahunenud ja ka see praegune relvarahu kokkulepp on ikkagi veel jätkuvalt küsitav, et kas see pidama jääb. Et kahtlusi on siin väga palju. Juulis jõustus ka töötamise register, mis on ettevõtjatega koostöös tehtud võitlus maksupettuste vastu. Hinnangud on öelnud, et ainuüksi see meede suurendas maksulaekumist poole aastaga 8 miljoni euro võrra. 8 miljonit eurot on Eesti riigi jaoks väga suur summa, aga kui me vaatame laiemat maksulaekumisi, siis tööjõumaksud laekusid oodatust circa 20 miljonit paremini, nii et see tervikpilt maksulaekumistes on kindlasti küllalt hea. Augustis ühinesid Kaarma, Kärla ja Lümanda vald Läänesaare vallaks. Siin oli meil väga suur üksmeel selles, et vallad peaksid ühinema ja ka
tuleb tunnistada, et pidasime kirglikke arutelusid sel teemal, et mis selle valla nimeks peaks saama, aga nagu ikka, siis lõpuks jõudsime ka selles kokkuleppeni ja see vald asutatud sai. Oktoobris olid seal ka juba nii-öelda uued kohalik omavalitsuse valimised ja tänaseks on tegemist siis ühtse vallaga. Valitsus kinnitas heaks 10 aasta mittesõjalist siis riigikaitse arengukava mittesõjaliste osade rakendusplaani 10 aastaks ja loomulikult selle laiapõhjalise julgeoleku tähtsus, seda ma olen juba korduvalt ka rõhutanud, aga ma arvan, et seda ei saa üle kordamata jätta, et riigikaitse tuleb näha ja julgeolekut tuleb näha laiemalt kui vaid sõjaline ja see laiapõhjalise riigikaitse käsitlus, mille üle on väga hea meel kuulda, et nüüd Ida-Virumaal käies rõhutati, et ka koolides õpetatakse juba väga, väga usinasti riigikaitse õpetust laiapõhjalisena, et hea on näha, et see on ka praktikas juba liikunud. Ja jätkusid taas augustis siis sanktsioonide kehtestamised ja tulid ikkagi kõige tõsisemad sanktsioonilained. September. Tallinna, Riia ja Vilniuse kaitsmine on täpselt sama tähtis kui Berliini, Pariisi ja Londoni kaitsmine. Seda ütles Ameerika Ühendriikide president Barack Obama siis, kui ta Eestit külastas. Tegemist oli väga olulise sõnumiga ja see asetas tegelikult nii mõnegi järgneva sündmuse väga tugevasse konteksti. Ma arvan, et Eesti inimesed võivad nende sõnade peale vägagi kindlad olla. See demonstreerib väga otseselt, et kui Ameerika Ühendriikide president vahetult enne NATO tippkohtumist tuleb ja külastab Eestit, siis nende sõnadel on tegu teod taga ja hiljem me jõuame ka korraks selleni, aga Barack Obama Eestis ju lubas ka välja, et Ameerika Ühendriigid investeerivad ka otseselt meie regiooni kaitsevõimesse ja mõned nendest otsustest on juba tänaseks ka teoks saanud. Päev peale president Obama külastus toimus Walesis NATO tippkohtumine ja ma arvan, et me oleme siin konsensusel, et tegemist on viimase 10 aasta kõige olulisema ja kõige edukama tippkohtumisega Eesti jaoks, sellepärast, et me taotlesime seal liitlasvägede püsivamat kohalolekut, me taotlesime eelpaigutust, me taotlesime plaanide nii-öelda tugevdamist või ütleme, tõsisemate plaanide siis loomist. Ja kõik need asjad olid NATO tippkohtumisel, võib öelda, lausa läbivad teemad. Ja me saavutasime kõik selle, mida me sinna taotlema läksime. Eesti ametnikud, diplomaadid, kaitseväelased tegid selle tippkohtumise õnnestumiseks väga palju väga head tööd. Aga loomulikult seda kohtumise suurepärased tulemusi jäid varjutama väga kurvad uudised kodumaalt. See, et samal ajal toimus Eston Kohveri rööv Eesti territooriumilt piiri läheduses, siis kindlasti see ka jättis oma pitseri sellele NATO tippkohtumise sõnumi tugevusele, et seda ma arvan ajakirjanikud tunnetavad ise väga hästi. Saatuse iroonina muidugi tuleb öelda, et kokkusattumused, ma ütlesin, 4. septembril Walesis Ukraina teemalisel ümarlaua arutelul järgmised sõnad. Venema agressiivsed jõudemonstratsioonid NATO piiride ääres on äratussignaal, mida ei tohi eirata. Ja siis päev hiljem juhtus selline kahetsusväärne lugu ja need pingutused loomulikult selle nimel, et Eston Kohver saaks kodumaale naasta, need pingutused kahtlemata jätkuvad. Nüüd teema, mis ei ole 100%-liselt seotud, aga ei saa eitada, et Eston Kohveri rööv ka tähelepanu tõmbas, on Eesti idapiiri olukord laiemalt. Me tegime otsuse, et me ei jää ära ootama piirilepingu ratifitseerimist, vaid me läheme edasi idapiiri välja ehitamisega.
Praeguseks on raadatud idapiiri 42 kilomeetri ja freesitud 9,2 kilomeetri ulatuses ja me oleme juba langetanud otsused nii piiripunktide investeeringuteks, Piusa kordoni investeeringuks, piiri valvamise projekt, tehnilised abivahendid, sealhulgas öövaatusseadmed, relvad, relvastuse vahetus ja ka kontrolljoone märgistamine piiritulpadega maade väljaost. Need on kõik asjad, mis on juba rahadega kaetud kokku, kui võtta ka nende hoonete ehitus, siis circa 20 miljonit eurot on juba eraldatud piirijoone väljaehitamiseks ja piirivalvurite tingimuste parandamiseks, aga täna me saime siseministrilt veel ülevaate, et kuidas selle piiriehitusega edasi minna ja me jõudsime järeldusele, et tuleb olla ambitsioonikas, me mitte ainult ei pea ehitama väga korralikku aeda, vaid et me peame varustama kogu piiri, nii maismapiiri, jõepiiri kui järvepiiri, ka kõige kaasaegsevat tehnoloogiliste seadmetega ja see tähendab, et järgmistel valitsustel järgmiste aastate jooksul tuleb eraldada veel ligi 80 miljonit eurot selleks, et Euroopa Liidu idapiir Eesti territooriumil oleks maailma üks kõige kaasaegsemaid. Ja septembris tuli ka otsus siis töötuskindlustus makse vähendamiseks. Nüüd Eesti valitsusel oli väga selge oma roll ka Euroopa kõrgete ametikohtade nimetamisel. See, et komissioni presidendiks sai Jean-Claude Juncker, sõltus loomulikult suuresti sellest, et konservatiivid võitsid Euroopa parlamendi valimised, aga selleks, et see kogu pakett kokku saaks, sealhulgas kõrge esindaja, sealhulgas ülemkogu eesistuja, siis selleks tuli pidada ikkagi suvi läbi väga tõsiseid konsultatsioone ja mul on hea meel öelda, et nii Eesti endine peaminister sai vägagi prominentse rolli Euroopa komissionis, mis on, ma arvan, ka igati õigustatud. Need inimesed, kellel on varasemalt peaministri kogemus, siis neid Jean-Claude Juncker hindas oma komissionis väga kõrgelt, aga samavõrd tähtsana ma tooks välja ka selle, et Donald Tusk sai Euroopa ülemkogu eesistujaks. Mäletatavasti Eesti valitsuse ainus ametlik positsioon oli see, et me soovime, et neid kõrgetel ametikohtadel, kolmest üks vähemalt, oleks selline inimene, kes näeb muutunud julgeoleku olukorda meiega väga sarnaselt, kes on eelistatavalt meiega samast regioonist ja Donald Tusk ilma igasuguse kahtluseta nendele kriteeriumitele vastab ja ta on ka oma tööga näidanud, et ta näeb asja siit väga sarnaselt meiega, nii et see on ka Eesti jaoks, ma ütleks, et võrreldav võit sellega, et Eesti oma mees Brüsselis väga, väga prominentse rolli täita sai ja väga vastutusika rolli loomulikult, sest Jean-Claude Junckeri komissioni agendas digitaalne turg on üks kolmest põhiprioriteedist. Ja ka otsus treenerite riigipoolsest toetamisest ja sotsiaalsete garantiide loomisest on siis asi, mis septembrit meenutama jääb ja ma arvan, et kellelegi ei pea ütlema, kuivõrd oluline on noorte sport. Oktoobris taaskord teema, mis ei puuduta otseselt Vabariigi valitsuse tööplaani täitmist, aga mis kindlasti tuleb ovad järeldused teha ja mis meie kõigi jaoks oli väga, väga emotsionaalne ja väga valus teema on koolitulistamine Viljandis. Mõnikord me oleme harjunud mõtlema, et on asju, mis juhtuvad ainult kaugetes riikides ja nendest me kuuleme ainult välisuudistest, aga paraku see oktoobri algus oli väga valus selline nii-öelda reaalsuskontroll, et sellist asjad võivad ka Eestis juhtuda ja loomulikult peame me kõik tegema selleks, et need asjad ei saaks korduda. Selleks on väga suur roll loomulikult märkamisel, aga jah, see paraku oktoobri algust see sündmus kindlasti meenutama ja ka varjutama jääb. Nüüd Riigikogu
võttis vastu kooseluseaduse, mis ei olnud ju meie valitsuse tööprogrammi osa, aga mis kahtlemata on ühiskondlikult väga kaalukas teema. Mul on mõneti kahju sellest, et see debatt kiskus selliseks, et tekkis ühiskonnas väga tugev vastandumine. Et ma väga loodan, et me suudame järgmiste aastate jooksul sellest vastandumisest aru või üle saada, sellepärast et mööname, et meid on sedavõrd vähe, et oma vahel kapitaalselt tülis olla väga ei tasuks, et püüaks ikkagi rohkem kokku hoida. Märgilise tähtsusega on ka Rail Balticu ühisettevõtte loomine, muuses üldse päris mitmed asjad, mis olid eriti just näiteks Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi valdkonnas, mis justkui olid kuidagi kivi taha takerdunud, siis uus valitsus ja uus minister pidid neid hakkama väga suure intensiivsusega takka lükkama. Rail Balticuga me ei saa öelda, et me oleks kõik lõplikud takistused suutud ületada praeguseks, aga väga suurte sammudega saime edasi astuda ja kokkuleppe ühis ettevõtte asutamiseks kindlasti oli üks kõige märgilisemaid. Nüüd väga vastakad tunded on järgmise pildiga. Siin pildil on, mul nüüd ei eksi, siis see peaks olema Petroteri tehase ehitus. Ja need on ka need tehased põlevkivitööstus on ka sedavõrd äravahetamise sarnased, et siin peab väga hoolega vaatama, et ega kogemata Enefiti pilti ei näita, aga vahet ei ole. Selles mõttes nii Enefiti kui Petroteri tehaste seisukohast on kaks vastuolulist sündmust, mis sügisel aset leidsid. Üks on naftahinna langus, mis kindlasti mõjutab seda tööstust negatiivselt ja on probleemiks, aga positiivse trendina ja seda ma pean kindlasti ka valitsuse ja keskkonnaministeeriumi ja meie tublide ametnike ja diplomaatide suureks saavutuseks on see, et Euroopa Liidus saavutati energia- ja kliimakokkuleppe, kus tehti otsused põlevkivi energeetika tuleviku osas ja Eesti põlevkivi õlist tulevikust toodetavad diislit on tänu sellele kokkuleppele võimalik Euroopa Liidu turul müüa. See annab võimalused kõikidele nende õlitehastele saada endale kestlik turg ja vaatamata sellele, et see praegule seis tafta hinna odavusest on väga problemaatiline, siis see konkreete kliimakokkuleppe otsus ikkagi suurendas oluliselt tuleviku väljavaadete nii-öelda positiivsust. Ja veel üks asi, mis sai kännu tagant liituma, et kus seni oli tehtud väga palju suuri avaldusi, aga praktikas pidi ikkagi valitsus ja majandus- ja kommunikatsiooniminister alustama sisuliselt null seisust, on siis praamiühenduse tagamine. Praeguseks on juba ka praamid ehitamisel ja loodetavasti kõik sünnib täpselt õigeks ajaks või veidi varem. Novembris toimus meie vahetuses ka paar vahetust. Maris Lauris sai rahandusminister, Keit Pentus-Rosimannusest välisminister ja Mati Raidma keskkonnaminister. Me astusime pika sammu edasi Eesti ja Soome gaasituru ühendamise suunas. See on küsimus Eesti energiajulgeolekust ja selle juures ma ütlen ka ära, et Vabariigi valitsuse tehtud põhimõtteline otsus, mis tänaseks on juba realiseerunud, oli siis omandada gaasi põhivõrk Eesti riigile kuuluvale ettevõttele Elering. Tagantjärgi võib öelda, et ega me päris kindlad ei olnud, et me suudame ikkagi sedavõrd lühikese ajaga selle ettevõtte kontrollpakki enda kätte saada, aga see õnnestus ja ma arvan, et tänases julgeoleku olukorras ei kahtle keegi, kui oluline on see, et Eesti riik kontrollib oma gaasi võrku ja gaasiühendusi. Siis otsus luua venekeelne telekanal, rõhutan, et valitsus küll nägi, mis on ettepanek selle telekanali programmiks. Me küll kuulasime ära ja küsisime küsimusi, aga tegemist on ikkagi ekspertide ettepanekuga ja nii nagu valitsus ei kirjuta ette rahvusringhäälingule,
mida peaks programmis ütlema või tegema, siis samamoodi ei tohiks ka seda venekeelset kanalit pidada mingil juhul selliseks, kus valitsus kavatseb oma sõnumit ainult esitama hakata, et tegemist on täpselt samasuguse vaba meediakanaliga nagu kõik teisedki ja lõime eeldused selleks, et see kanal saaks tekkida siis ka raha eraldisega rahvusringhäälingule. Nüüd pilt, mis kindlasti väga muljetavaldav ja teeb südame soojaks kõigil, kes peavad oluliseks Eesti kaitstust. Otsus osta USA-lt tankitõrjesüsteem Javelin, teema, millest Sven saab kindlasti detailsemalt rääkida, aga see on üks Eesti kõige aegade suurimaid kaitsehankeid ja väga oluline võimekus ilma igasuguse kahtluseta. Samamoodi ka otsus osta Hollandist 44 jalaväe lahingumasinat CV90, 4 samasugust masinat oli võimalik näha ka Narvas kaitseväe paraadil, aga õige pea tulevad siis ka samasugused masinat Eesti oma kaitseväe relvastusse. Ja väga oluline märgilise tähtsusega seadus, mis valitsuses sai novembriks heaks kiidetud, on riigikaitseseaduse eelnõu. Miks siin on siilipilt? No, siil on ju ka sel kevadsuleajal toimuvate kaitseväe õppuste papiloom või nii-öelda ka nimi, aga siili iseloomustab see, et ta on käbe, kompaktne, alati valmis ja et iga okas loeb. Ja seetõttu ma arvan, et ta on kõige sümboolsem ka visualiseerivaks uut riigikaitse seaduse eelnõu, mis muidugi tõsisemalt öeldes uuendab väga põhimõtteliselt riigikaitse korraldust, loob võimalused selleks, et riigikaitse juhtimine oleks ühtne nii sõja kui rahuajal ja taas kord, kui küsitakse, et mis on olnud selle valitsuse kõige suuremad reformid või põhimõttelised uuendused, siis ilma igasuguse kahtluseta riigikaitse seadus on üks nendest. Nüüd detsembris toimus läbi aegade suuri välidelegatsiooni külastus Ameerika Ühendriikidesse, kus oli kokku üle 40 ettevõtja ja neid välisvisiite tuleb öelda on olnud ka mulle isiklikult üks ja kui palju kokku, siin on kokku loetud, et 28 tükki, aga kui nüüd vaadata, kuhu need on olnud, siis kõige rohkem loomulikult Brüsselisse, ka Ukrainas päris mitmel korral, Gruusia, Saksamaa, Ühendkuningriigid, Prantsusmaa, Itaalia, Ameerika Ühendriigid, Soome, Rootsi, Läti, Leedu, et eranditult kõik need külastused on olnud tegelikult seotud liitlassuhete tugevdamise ja ka Eesti ettevõtete esindamisega. Edward Lukasest sai kõige esimene e-resident ja sellega seos võib öelda, et Eesti Vabariigi valitsus võttis ette ühe sellise startup-projekti, tehagi, nagu me sellel äridelegatsiooni visiidil ütlesime, government startupi, mis annab võimaluse välismaalastele Eesti mitteresidentidel kasutada neid e-teenuseid, mis meile on igapäevaselt juba harjumuspäraseks saanud ja sellel on väga suur potentsiaal, aga ta ei ole kindlasti veel valmis projekt. USA Kongress kinnitas eelarve ja seal hulgas ligi miljard dollarit Ida-Euroopa ja seal hulgas ka Eesti julgeoleku tugevdamiseks ja selle hulgas on ka näiteks ämari treeningbaasi investeeringud ja veel mitmed asjad, millest kõikest ei olegi veel avalikust teavitatud, aga Ameerika Ühendriigid seda küllap õige peaga teevad. Järgmine põhimõtteline struktuurne reform, mida avalikuses ei olegi nii palju käsitletud, on haiglate võrgustumine. See, et maakonnakeskustes saaksid tervishoiuteenuse osutamised kvaliteetse tasemel jätkuda, selleks on vajalik haiglate suurem koostöö ja siin antud juhul on siis Rapla haigla ja Läänemaa haigla ühinemine Põhja-Eesti regionaalhaiglaga, mis otsused ka aasta alguses said tehtud. Ja jaanuaris sai ka teatavaks see, et on pensionitõus, siin on küll 6,5, tegelikult täpne number on 6,3, aga pension igal juhul
tõusis kiiremini kui prognoosis öeldud ja sellel on ainult mitte põhjuseks ei ole mitte valitsuse lahkus, kuigi tahaks seda väga öelda, et me oleme kangesti lahked, aga tegelikult on põhjused selles, et tööpuudus vähenes ja palgad kasvasid ja maksudissipliin paranes. Need kolm asja ja need on kõige kindlemad garantiid ka selleks, et pensionitõus saaks ka tulevikus jätkuda. Ja lõpetuseks siis veebruarikuu. Eesti lehmad või nende toodang tegi suure läbimurde Jaapani turule. Ja esimesed lepingud on ka reaalselt sõlmitud. Nüüd ettevõtlus ja väliskaubandusminister palustas sellesse päris mitu kuud koostöös Eesti ettevõtjatega ja eks see oli, mööname, väga suure riski võtmine, sest kui see ei oleks õnnestunud, siis küllap oleks olnud neid näpuga näiteid üks jagu palju, kes ütlevad, et näed, minister sedavõrd suure osa oma väärtuslikust tööajast veetis jaapanlastega suheldes, aga positiivsena tuleb öelda, et tehtud ta sai ja see kindlasti oluliselt parandab Eesti põllumeest, eriti just piimatootjate toimetulekut. Ja nüüd järjekordne kasarvupilt, Sven võib nüüd oma terava silmaga öelda, see vist peaks küll tapa pilt olema. Ma arvan, et see on jätkuvalt Emari logistikapataljon. See näitab, et meil on väga hea tüüpprojekt, mis ma arvan, et ka, kui me siit seda maastikku paremini näeks, siis küllap tuvastab selle ära, aga igal juhul see on pandud, see on ämar, jah. Jääme siis ämar juurde illustratsioonides, aga miks ma seda pildi siia panin on see, et valitsus kiitis heaks üle 40 miljoni euro eraldamise investeeringud liitlaste kohaloleku põlistamiseks. Sarnane kasarm rajatakse siis kokku kahe kompani liitlaste võõrustamiseks Tapale, lisaks siis eelpositsioneerimislaod, lisaks staabielement, lisaks meie oma kaitseväe keskpolügooni suurendamine või laiendamine selleks, et seal saaks ka tankidega siis manööverdada ja harjutusi teha. Et väga põhimõttelised otsused ja jällegi küsimus, kus meil on olnud väga hea koostöö ja konsensus, et Eesti on üks nendest väga vähestest riikidest, kes ka tegelikult panustab 2% riigikaitsesse ja eelmisest aastast siis tegelikult ka enam kui 2%, nii et see on olnud meie valitsuse põhimõtteline valik. Ja kuiva statistikat ka ja siis ma tõesti lõpetan ja annan võimaluse Svenile täiendada ja teile küsida. Valitsusliidu leppes me panime kokku kirja 199 eesmärki, millest täna hommikuse seisuga oli täidetud täielikult 71% ehk 141 eesmärki ja osaliselt täidetud 17% ja täitmata ei 12%. Nüüd hea uudis on see, et tänasel valitsuse istungil ja kabineti nõupidamisel me mõne võrra seda täitmise protsenti veel ka suurendasime, ja tõenäoliselt teeme seda sama veel ka nädalatel peale valimisi, et on mõned asjad, mis vajavad lihtsalt teadmiseks võtmist ja see eeltöö on tehtud ministeeriumite tasemel, aga tuleb ka tunnistada, et on mõned asjad, mida me analüüsi käigus otsustasime, et me jätame tegemata, sellepärast, et me jõudsime ühisarusaamale, et tegelikult kas olukord on muutunud või analüüs näitas, et tegelikult see algselt kirja pandud eesmärk ei ole aktuaalne ja seda ei ole võimalik või mõistlik ellu viia ja on ka mõned asjad näiteks ka sellest demokraatiapaketis, mida me otsustasime, et me jätame järgmisele valitsusele, kus siis enne otsuste langetamist oleks veel vajalik kaasamisprotsessi läbi viia. Et päris 100% muidugi peab tunnistama, ei ole küll ükski valitsus seni ka eesmärke täitnud. Ma arvan, et see, et me analüüsi käigus ka eesmärke ümber hindame ja vajadusel ka ütleme, et me selle või teise asja jätame tegemata, et ma arvan, et see on igati normaalne, aga kokkuvõttes tuleb öelda, et valitsus on teinud oma tööd südamega ja väga tulemuslikult ja ka see protsentidena võttes näeb pilt siis, kui me järgmisele valitsusele teatepulga üle anname, küllalt hea välja, aga tähtsam kui need protsendid on kindlasti see, millest ma alustasin, et kõik need peamised ülesanded, mis me endale seadsime,
need said päris kindlasti täidetud ja küll ja küll oli seda, kus nimetati kõiki nende nende asjade elluviimist koalitsiooni proovikiviks ja mul on siiralt hea meel ja tunnustus veel kord kõikidele valitsuse liikmetele, et see proovikivi sai väga kenasti ka ületatud või sellega saadi väga kenasti hakkama. Et mina tänan ja võimalus Svenile täiendada. Ja, tere päevast. Peaministrit kuulates ma sain esimest korda aru, kui pikk see 11 kuud on olnud. Ja te kindlasti mõtlete ka, et mis siis, kui oleks olnud 4 aastat. Aga peaminister andis üldise ülevaate kuude lõikes, et ma võib-olla nüüd räägiks natuke täpsemalt niimoodi nädalalt. Ja kuidas tundub? Et mul on teadagi selline puisevõitu huumor, et see tõttu ma ütlen kohe ära, et Eesti ajakirjandus on ka väga tõsine, et ma tegin nalja, et ma ei hakka peaministrit üle kordama ega rohkem detaili minema, et see ülevaade oli tõesti üsna ammendav ja vaatamata sellele, et mul ei ole palju lisada, ma proovin teha võrdumisi lühidalt. Et, ja ma lihtsalt markeeriks üle mõned peaministri poolt puudutatud teemad sisusse minemata, mille puhul ma usun, et kui see valitsuskoalitsiooni koosseis ei oleks mullu märtsis muutunud, siis need teemad ei oleks leidnud lahendust või vähemalt mitte sellist lahendust, nagu nad nüüd tänu sellele valitsusele said. Et kindlasti lapsetoetuste tõus on üks selliseid teemasid. Kindlasti toimetulekutoetuse määramisel laste arvamine võrdseks pere esimese liikmega. Kindlasti kiirlaenude ohjeldamise teema, parvlaevahange, ka kodakondsuse taastootmise lõpetamiseks tehtud seaduse muudatused, koolilõuna toetus laiendamine gümnasistidele. Et neid teemasid on ilmselt veel ja noh, loomulikult on terve rida teisi tähtsaid asju, mida see valitsus tegi, seal hulgas mulle väga kallis riigikaitse ja julgeoleku valdkonnas, aga ka näiteks perevägivalla ennetamise teemadel, näiteks õpetajate palkade tõstmisel, tudengite sotsiaalsete garantiide osas, nii et ma jagan seda arvamust, et valitsus on teinud 11 kuud väga tihedat tööd, on valdava osa endale seatud eesmärkidest saavutanud, aga lõpetuseks, et kuigi see võib pärast peaministri väga põhjaliku ülevaadet tunduda üsna uskumatuna, et ka järgmisele valitsusele jääb veel ühteist teha. Seal hulgas jah, päris olulistel teemadel, nagu meie demograafilise olukorra ühest küljest parandamine, teisest küljest sellega kohandumine, aga ka Eesti julgeoleku tagamisel ja loomisel. Nii et olen samamoodi tänulik nii oma erakonnakaaslastele selle toetuse ja töö eest, mida nemad on valitsuses teinud, kui loomulikult koalitsioonipartneritele selle töö eest ja nende päris kohati kirglike vaidluste eest, mis siiski ei ole päris käsikähmuseni kunagi läinud, vaid on leidnud alati väga tsiviliseeritud lahendused. Nii et ma usun, et see valitsus võib tagasi vaadates selle viimase aastaga olla päris rahul ja kindlasti vaatame ka tulevikku ilma paanikata ja optimistlikult. Ja nüüd on aeg küsimuste käes. Palun, Sven Soiver. Sven Soiver, TV3 uudised. Küsimus mõlemale. Palun nimetage üks asi, mille pärast on teil kahju, et tegemata jäi ja miks jäi tegemata? No, ma võin alustada, et üks asi, mis oli, et me soovisime tegelikult ikkagi rohkemaid Euroopa Liidu vahendeid juba reaalselt kasutusele võtta. Et me teame, et see raha on Eesti majanduse jaoks väga oluline, see on paljude sektorite jaoks väga oluline ja me jõudsime umbes neljandiku, ehk siis umbes pool oma seatud eesmärgist kasutusele võtta, aga samas teisalt tuleb öelda, et juba kuu või kahe pärast on see seis märgatavalt parem, sellepärast, et kõikides valdkondas on eeltöö väga põhjalikult tehtud ja miks ta on pisut veninud, ongi seotud sellega, et ei ole võimalik tervisekeskuseid rajada ilma, et see oleks arstide ja kohalike omavalitsustega ja kohalike patsientidega väga detailselt läbi arutatud ja mõnikord me lihtsalt võib-olla oleme olnud pisut liiga optimistlikud selle kaasamisprotsessi kestus osas. Aga need asjad saavad kindlasti kõik tehtud. Selles ma ei kahta kindlasti. Ma ütleks, et ega midagi nüüd otseselt väga koledasti kripeldama ei jäänud, et kindlasti on asju, mida tuleb teha ja mida see nii Eestis ei ole tehtud, aga küllap järgmine valitsus juba teeb ka need asjad ära. Et ma ei hakkaks siin eraldi ühtegi sellist seadust või otsust või määrust välja tooma.
Nii palju võib-olla veel Svenile täienduseks, et tõesti ega valitsused on Eestis järjepidevad. Ja me ka tänasel kabineti nõupidamisel veel ja tõenäoliselt ka järgmisel nädalal võtame vastu ministeriumite välja töötatud ettepanekud ühe või teise eluvaldkonna parandamiseks, mille me võtame praegu siis teadmiseks ja anname selle järgmisele valitsusele üle selliselt, et sealt pealt on juba võimalik hakata siis otsuseid langetama, et see puudutab mitut nii seaduseelnu kui ka poliitika ettepanekut, et neid asju, mida me järgmisele valitsus saame üle anda selleks, et töö saaks jätkuda, on päris mitmeid. Andres Rait, küsimus on te peaministrile. Te mainisite ka venekeelset loodavat kanalit, nimelt kui ma ei eksi mais, ma kuupäeva ei hakka mainima, võin eksida, 2014 võttis senat vastu seaduse Ühendriikides, mille kohaselt eraldati üsna kopsakas rahasumma, eraldi olid ära mainitud Eesti, Läti ja Leedu. Just nimelt kontrapropaganda tegemiseks, seaduse nimi on Venema agressiooni ennetamise pakt. Ja kuidas seda raha siin jaotama hakatakse, kes hakkab seda tegema, kellele? Aitäh. See, mis puudutab rahvusringhäälingu venekeelse telekanali loomist, Raadio 4 tugevdamist ja lisarahastuse eraldamist ja samuti ka lisarahastuse eraldamist siis portaalile, et see ikkagi on planeeritud Eesti oma riigi eelarvest, selleks me nägime ka vajalikud vahendid ette, et siin meil mingid muid kanaleid plaanis kasutada ei ole. Ingrid Sembach-Hõbemägi, Kanal 2, reporter. Kui nüüd ikka meie kaameramees ka siia tuleks, siis saaks küsimuse ja vastuse ka peale võtta. Nii. Olles põhjalikult tutvunud koalitsioonilepinguga selle ristipõiki läbi lugenud, jäi mul üks punkt silma, mis puudutas sellist lubadust, et te lubasite kehtestada tõhusad reklaamipiirangud, valimisreklaami tegemisele avalikust eelarvest. Seda siiski tehtud ei ole, samas me näeme kõik, mis Tallinnas puudub, et kas see tõesti ei jäänud kripeldama. Aitäh! Ma usun, et see, mis Tallinnas toimub, see kripeldab meil siin nööd ja päevad südamel. Kaasa arvatud loomulikult avaliku raha kasutamine partei propagandaks. Et jah, see on kindlasti üks asi, mis vajab täpsemat regulatsiooni, kuigi noh, kui me vaatame seda valimispropaganda evolutsiooni, küll reklaamitakse kohukest, küll kohvikut, et no siis ma arvan, et pigemini vajab see nii-öelda poliitilise kultuuri muutust ja ühtlasi vajab see ka nii-öelda siis valijapoolset nulltolerantsi sellise käitumise suhtes. Et ma usun, et seadustega saab seda ainult teatud piirini välistada ja vältida, et lõpliku sõna ikkagi ütlevad valijad, kas nad aksepteerivad sellist piiri peal ja piire kompavat käitumist, eriti mis puudutab just ikka selgelt sellist korruptiivse hõnguga avaliku raha kasutamist valimiskampaanias. Ja see peatükk tervikuna, kus me, mida me nimetasime siis demokraatia ja kaasamise peatükiks, et seal oli väga erinevaid põhjuseid, miks mitme asja taha ei saa veel märkida linnukest tehtud, küll aga osad neist on jätkuvalt töös ja nendega tulebki edasi minna. Osade puhul on vaja hinnata näiteks vastavust põhiseadusele, et kas see on nüüd see tehtav. Osade puhul on vaja põhjalikum kaasamisprotsess ja on ka mõned nüansid, millest me peale kaalumist otsustasime loobuda. Nii et enamik nendest asjadest on ikkagi jätkuvalt töös, nendega saab edasi minna, aga nad vajavad veidi pikemat aega. Ja no, ma arvan, et me mõistame ka, et tegelikult kõik asjad, mis puudutavad valimiskorraldust, siis nendega on hea tava, et neid ei tehta vahetult enne parlamendi valimisi, mis ei tähenda, et need arutelud, mis oleks peetud nüüd parlamendis, et need oleks kuidagi vett vedama läinud, et kindlasti mitte. Kadri Aamner, Tallinna Televisioon. Valitsus kuulas täna Kreeka kohta ülevaadet ja tega siis nagu pikendasite tähtaega abipaketi osas, et kas Eesti valitsusele on piisav siis see Kreeka esitatud visandikava? Vabandust, kus see küsimus, kas on piisav? Kas
on piisav Kreeka visandlik reformikava, et pikendada seda tähtaega? Selle programmi pikendamine ja reformidega jätkamine on ainus võimalus, et Kreeka suudab sellest olukorrast kuidagigi välja tulla. Et see, mis Kreeka poliitikud vahepeal ütlesid, et me loobume reformidest ja enam ei ole vaja kokkuhoiupoliitikat rakendada, siis see on ikkagi ühemõtteliselt lühinägelik. Ja kui see oleks kestma jäänud, siis see oleks tähendanud väga tõsiseid tagajärgi kõige tavalisematele Kreeka inimestele. Seetõttu mul on hea meel, et Kreeka valitsus siiski otsustas oma esialgsetest positsioonidest pika sammu tagasi võtta ja ikkagi minna edasi nende asjadega, mida nad peavad tegema. Et küsimus ei ole siin sellest, mida Eesti lõuab või mida Euroopa Liit nõuab, küsimus on selles, et mida tegelikult Kreeka peab tegema selleks, et oma väga raskest majanduslikust seisust välja tulla. Ja see on reformid, kulukärped, kõik need asjad, mis selles nii-öelda programmis on kirja pandud. Nii et selle programmiga jätkamine ja reformide jätkamine on ainu mõeldav tee, mida Kreeka teha saab. Kas praegune Kreeka valitsus reaalselt ka suudab kõik kirja pandud reformiplaanid ellu viia? Väga raske öelda. Tahaks loota, et suudab. Aga päris kindel selles loomulikult ka olla ei saa. Kas on veel küsimusi kellelgi? Tundub. Ma lõpetuseks siis küsin niimoodi, et varsti on valimised. Kas need ligi aasta koos valitsuses olemist ja kui numbrid nüüd pärast 1. märtsi klapivad, jätkate koalitsiooniga hea meelega või on nagu vaja pikalt läbi rääkida, et uus koalitsioonileppe sünniks? Praegu kehtiv koalitsioonileppe sõlmiti siis selleks 11. kuuks või ligi aastaks ja loomulikult, kes iganes saavad valijatelt mandaadi moodustada järgmine koalitsioon, peavad rääkima läbi pikalt põhjalikult ja väga hoolsalt ja vastutustundlikult, et kirjutada kokku see valitsemise programm, mis siis peaks vastu 4 aastat, nii et kindlasti ei ole see lihtne töö ja saab olema põhjalik läbirääkimine. Olgu selleks tänast koalitsiooni moodustavad erakonnad veel lisaks mõni või ka mingisugune hoopis muu kooslus. Ma olen kindel, et koalitsiooni läbirääkimised saavad tulema päris pikad ja põhjalikud ja kindlasti vaevarikkad. Ja ma olen ka siin Sveniga nõus, et ega valimistulemused tuleb ikkagi ära oodata ja siis on võimalik rääkida järgmistest koalitsioonidest. Mina saan öelda seda, et see koostöö on olnud sotsiaaldemokraatidega küll üksjagu selles mõttes intensiivne vaidluste mõttes, aga ta on olnud ka väga tulemuslik ja ma olen selles ei kahtle keegi. Ja samuti ma olen nõus sellega, et järgmise 4 aasta jooksul see plaan, mis pannakse kokku või see koalitsioonileppe, mis pannakse kokku järgmise valitsuse jaoks, see peab olema ambitsioonikas, see peab olema väga põhjalikult läbi mõeldud, sellepärast, et 4 aastaks sihte seades on võimalik ette võtta väga suuri põhimõttelisi samme, eriti kui selleks saadakse valijatelt tugev mandaat, siis on see kindlustunne nende reformide või sammudega edasiminekuks ka võimalikult suur. Nii et ka mina usun, et koalitsiooni läbirääkimised peavad tulema igal juhul põhjalikud ja sellised, et tõesti kõik detailid saavad võimalikult hästi läbi vaieldud. Pressikonverents on lõppenud. Jätkame intervjuudega.